Eden from Guam. Assisting him today, his second referee, Mr. Jack Hattie, also from Guam. Introducing your starting players for Team New Caledonia. Number 1, Ernest Kalemu. Number 3, Donovan Iwa. Number 5, Manasseh Tongiaku. Number 7, Basilio Lawaliki. Number 8, Donovan Tuiaiba. Their captain, number 9, Meti Lawaliki. Their libero, number 4, Raimana Lee. Head coach, William R. Junior. Introducing your starting players for Team Palau. Number 5, Taito Rudolph. Number 9, Billy Pervoti Cooper. Number 10, Basio Demei. Number 12, Brandon King. Number 16, Joe Emiu. Number 18, Roger Santos Junior. Their captain, number 1, Micah. Their head coach, Francis Vicente. Avoid flashes on your cameras. Please make sure your flashes or your lights are off during the match. Like that one. Please turn off your lights. Turn off your flashes, please. Vos messages, quand ça fait le flash, faut baisser, sinon ça gêne les joueurs. Hey, boy. Go!